Baik, Bapak dan Ibu hadirin, kita sambut Kamandabiah. Apa tadi? Badabiah? Barabau. Kami minta kembali ka Uda Al-Kawi. Landaknyo balam di aia, lah bang. Tu elok kito baparak ka ladang, tanamlah padi, tu elok kito lai banyak. Oh, panek surang ganti baganti main. Ari lah laruik, malam kini badendang ka lansuang juo. Tadi jo orgen kito banyanyi, kini badendang rabab pulo, mak ei. Luluah bana dadoni padi dek balam, oh, di baniah tanamkan juo. Ramuak bana ati di dalam, namun kurok digawek juo. Gadang layie di kalumbuak, anyuik sagalo bungo lado. Sanang bana dadoni batapuak, saku-saku dirosok juo dadoni ai. Jo rabab dialia lagu, danga dek mamak samalam ko. Dek dadoni ansua-ansua lah marosok saku, buliah mairiang Pak Haji di balakangnyo dadoni. Lah mulai marosok-rosok dadoni tu. Dah lamo dah dadoni. Ah, tu ah, 500. Ambiak pitih langsuang panitia. Iyo, barek nak samo kito pikua, ringan samo kito jinjiang malam ari kini. Iyo, dari hasil gurauan kito, seluruhnyo hasilnyo kito persembahkan untuk perkembangan IKMS, ya. Iyo. Hah? Pasa Baso. Iyo. Dari dadoni ko. Alun lai kan? Asa lai mamak ka manyimak, bia dibuwai samalam ko. Olah jaleh dadoni nan kami tembak, manga nan lain mambayianyo dadoni. 500 dari dadoni tadi, catat panitia. Oh, mati 500. Ancak lah, aniang-aniang siap malam ko lai. Terima kasih Dadoni lah mambantu ambo. Iyo, tepuk tangan untuk Dadoni, ketua pemuda kito, ya. Ba Haji Eki aniang-aniang siap lai. Ko manonton ambo duduak sajo siko. Kue tadi 4,5. Untuk ka carano 5 juta salah. Iyo. Cek. Ah, kecek Dadoni kalau main duit labiah matuihnyo, cek. Iyo, kalau aniang-aniang buat aniang lo. Iyo. Iyo, tadi nan bisiak-bisiakan tadi sia nan punyo karajo. Ko Uda Febi tadi ko. Iyo, malam kini tantu kito penggalangan dana untuk perkembangan dan untuk Dari mamatian, Uda Doni. Uda Doni mati 500. 500 ribu. Kalau main duet, labiah 500. Labiah sanganek, 500 1.000 buliah. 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 Nan penting labiah. Kalau indak, aniang-aniang sampai pagi gitu. Uda Doni agak paibo, urang agak parau saro kawi tu je. Simpang Ampek main duet. Iyo, Darman, tolong kaja Darman. Nan basorak tu kaja lansuang. Tu ah. Bara ni? Ah, Janiah Aia Sungai Tanang, ah, nyanyinyo Simpang Ampek namo itu, ya. 550. Iyo ni. Indak, ribunyo. Sajuta, andeh. Alhamdulillah. Ya Allah. Iyo. Baru tahu. Deh, sorry, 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 sorry. Sajuta. Ah, baco doanyo lai. Di, dak, kan? Dak, di duit sajuta lu. Duit sajuta lu. Ah, duit sajuta lu. Sajuta lu. Ya. Nau, naiak kateh, Nau. Ya. Nyanyinyo ciek, ya. Janiah Aia Sungai Tanang sampai sudah. Janiah Aia Sungai Tanang. Ya. Janiah aianyo Sungai Tanang. Iyolah. Tapian mandi nak mudo-mudo. Sungguah jarang lah babaliak pulang, Mamak, kampuang halaman takana juo. Sungguah jarang lah babaliak pulang, Mamak, kampuang halaman takana juo. Monitor vokal boleh di depan, Bang. Iya. Tepuk tangan untuk Simpang Ampek. Asik. Jumaik-jumaik lah ka Padang Panjang, ari Satu mak ka Sawahlunto, Simpang Ampek alah bagoyang. Haji Eki lah bamanuang sajo. Simpang Ampek alah bagoyang. Wakil katua baa kabanyo. Eh, taruih ka ilia, urang basampan tuo mudo. Haji Eki jo Haji Adek eloklah baragian, pado marasai samalam ko. Iyolah. Haji Eki jo Haji Adek eloklah baragian, lah pado lah marasai maji samalam ko. Kandak mamak lai ka buliah, pintak diagiah samalam ko. Haji Eki indak baragiah, nan Haji Dev lah tabaok sato. Ulah dek Haji Eki tak baragiah, onde Haji Dev lah tabaok rendo. Alun jo lah, Ji. dari ketua umum. Iyo, ambo tingga nyabuik sajo dah, jan berang lah ambo dah. Taruih, nan kandak, nan Sungai Tanang lah kito agiah, nan lain pulo kito. Oh, Haji Aki. Iyo. Ei, dari mudiak taruih ka ilia urang basampan-sampan juo. Oh, Haji Eki jo nan lain nan lah baragiah, Haji Def baa kabanyo, Haji ai. Layang-layang tabang barampek, sadundun tabang jo induaknyo. Kok tak ado Haji Def pitih ketek, pitih gadang jadi juo, Haji. Sajuta dari nan lain tembak, nan lain lah nan maagiah, ba carito. Lah dibari ka Sungai Tanang, jo dendang lain sudah iko. Lah banyak pitih nan datang. Uni Yeni bamanuang juo. Jo rabab dialiah dendang lain pulo sasudah iko. Dicaliak tas Ni Yeni lai gadang pitih pabilo kalua. Iyo, makin banyak Uni baragiah, makin banyak tibonyo ni. Iyo, kito sosial malam hari kini. Barek nak samo kito pikua, ringan nak samo kito jinjiang. Kebersamaan kito malam hari kini luar biaso. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala akan mambaleh pahalonyo. Amin. Amin, ya Rabbal Alamin. Iyo, tarimo kasih Ni Yeni. Makasih. Lain, nan lain kecek. Jadi, ambo sampaian pasan Uni. Kandak mamak lai ka buliah pintak diagiah samalam ko. Kok indak amuah Haji Dep baragiah, Haji Kifli jadi juo, Haji. Dari mudiak bana do nak taruih ka ilia. Alhamdulillah. Nyo jarang nan tahan kanai pantun, panjang talingo angek-angek. Tingga duo lai. Oi, Haji Eki nan elok ati, Dadoni nan elok baso. Oh, capek-capek lah baragiah Haji Kifli, nak jan marasai samalam ko, Haji ai. Baraso nak minum balakang, Pak Ji, Haji. Ilialah urang do nak di Piladang. O taruihnyo ka ateh ka Koto Tuo. O lai rami kito malam kini, nan datang Ujang Sabako, di ma duduaknyo Da Ujang. Alah, rosok panjang. Asa lai mamak ka manyimak. Bia dibuai samalam ko, dek takuik Da Ujang Sabako kanai tembak, manyuruak-nyuruak di suduik lah duduaknyo Da Ujang. Gadang aia di kalumbuak, anyuik sagalo bungo lado. Bia manyuruak Da Ujang duduak, dek kami ka tampak ajo Da Ujang. Alun jo lai Da Ujang, bara pantun lai. Layang-layang tabang ka tabiang, tabang sadundun jo induaknyo, babisiak sanak dari sampiang, Pak Haji Rahmat di ma duduaknyo, Pak Haji. Uda Ujang sabako. Pak, iyo, tarimo kasih Uda Ujang. Tingga Pak Haji Rahmat lai. Nan lain saku lah caia, banyak pulo nan mamanuang samalam ko. Tak amuah Pak Haji Rahmat baragiah, rang rumah di siko kan lai ado, Pak Haji. Alah, karapiak panjang, ibu jadi nan salasai kan. Ambo ndak salah doh, Mak. Nan salah nan babisiak tadi ni. Ndak usah banyak-banyak, 2 juta lah tu, Bu. Iyo. Maju juo IKMS nampak. Ah, nan lain nan tembak, lain lah nan jatuah. Tuah. Agak capek jalan saketek, Darman. Banyak lah ko. Ado juo nan babisiak lah, bara lai tu. Sia lai, Darman? Pak Haji Rahmat. Iyo, tarimo kasih. Pinang sinawa rampak pagai, nan matinyo di tapi banda. Lah banyak malam kini nan marasai. Bisiak dari sampiang Pak Haji Gani, jan sampai tingga Pak Haji. Ari lah laruik malam kini, nan dendang ka lansuang juo. Uda Yulendra danga lah nyanyi, nak lamak gurau samalam ko Da Yulai. Oh, kocek lagi. Oh, ndak. Undi banyak wah ko. Kali limo lumayan 10 juta, Pak Ji. Iyo, dari, oh, ado nan bautang bagai. Dari, oh, dari dunsanak kito. Iyo, malam kini barangkali ndak sangajo mungkin, atau dompet tatingga, ndak baa doh dah. Tapi iko kito tagiah nanti 1 juta. Jalan rabab, jalan taruih. Jadi, asa lai pitih kalua. Dari sia tu, Darman, tolong dicatat, beko tingga managih asa lai. Rabab lah cando batang sakek, sadundun jo dahan jariang, di rumpun basarang ula, sipasan mamanjek manawan, antah ka ma lah den ka lalu. Usah cameh nan punyo tabek, asa dapek kami mamanciang, tak dapek ikan indak baa. Obi umpan abi dek pantau, dek kami ganyuik nan paralu, Mak ei. Kalau tadi nan kanai nan tuo-tuo, kini kito geser ka nan mudo-mudo saketek. Patah lah rantiang kayu jati, bagolek ka tapi rimbo. Onang bujang-bujang gak capek lah babini, musibah lacok di kampuang kito di ei. Tak dapek pai ka ladang, tomela mailia rimbo. Tak dapek dek kawan gadih Minang, gadih Bali banyak di siko mah di ei. Terima kasih Pak Haji Gani, titipan beliau. Haji Kifli nan alun. Ei, dunsanak. Anak dibali nan elok ati. Urang pagurau mak elok baso. Sajak tadi manggili Pak Haji Kifli, dompet pabilo kaluanyo Pak Haji? Oi, kok agak banyak, nampak lamo Pak Haji metong. Makasih, Pak Haji. Kini baiko malah nan ka elok, nak samo sanang dalam ati. Ambeklah mamak nak ka Tanjuang, ari nan sadang sajo rayo. Usahlah mamak uda uni ka tasingguang, adaik gurau lah biaso den ni. Ambuih saluang samo saluang, gelekkan jari nan paguno. Usahlah mamak uda jo uni ka tasingguang. Kito mancari pitih samalam ko ni. Residen di Bangkaulu, barumah di tapi rimbo. Tolatakkan dendang rabab sabanta dulu, beko diulang sambuang pulo den ni. Yolah. Waduh, sangat luar biasa malam hari ini. Bang Alkawi ini memang kepandaiannya sangat luar biasa. Santai, rileks.